nditanguwe na Jesus Life Celebration Center Mutindwa na turiarea the Mindo Town Paris, formerly Mero Safari ground hoyande au noto turi Sunday sisionde kumarukire mwankadha inyanya inkobokaribisha bwinde o antware auri nekenda okomba kwigwa rutoto rwa mwathani na ingwetekia uni na ugwe rukirwa na arwa murungu na banganetie itharimo biawe bila tokajukia kumanjara ciawe torombeni. Ibwaga mwathani murungu mwene inya ithe wa mwathani wetu Yesu Kristo inkoromba nontu bwa muthikiria wakwa o ari antegerete ndene ya Weru TV murungu kamutharime na kiugo kirambite kugana we mwathani gikombe kumutethia na kumutharima rekeo gacionanie o aria sauti eje ya kwe gukinya ndene rieto ra Yesu Kristo twaromba na gwitikia amen. Muthikiriria wakwa aria ri ndina ntumiri iria mwathani akirite nkorone yakwa nikena nkomba kugana ugwe ntumiri ni how to make possible your impossibilities. Uria umba kuthithia mantu jara yatumbikanaga jakombikana ndene oturo bwaku nte kumenya imbiu yoyongwa ndene maisha yaku wone tontubu ni burito kana bute kumbikeka kanugeretie ukaremwa ukanoga ukagirika nkoro no kaugo tithingatana na buka na ubuthithia kairi muthikiria mwendwa o antware ori rukirwa na arua ndina ntumwa yaku kuma kiri mwathani uria ukumbite na gwiko gukuonia uria umba kuthithia buria butumbikanaga bukomba kumbikana ndene rieto ria Yesu Kristo. Na kithomo kiria tukuthoma kiuturugurira ni riku ria Mariko 5 kwambira 25 wina mirite aria Biblia kwa ne agechunko Biblia riuga atiri and a certain woman which had an issue of blood for 12 good years and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. When she heard about Jesus, came in the press behind, and touched his garment. For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press, and said, who touched my clothes? And his disciples said unto him, thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, who touched me? Verse 32. And he looked round about to see that had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him, and told him all the truth. That for, and he said unto her, daughter, thy faith hath made thee whole, go in peace. Muthikiriria wakwa au twarike kuthoma ndene Mariko 5 mustari jwa 25 mwanga kwena mirau 34
tuliona rugono rwa mwekuru mwe dene Bibilia uria wari na thina ekumwa ni tharike miaka 12 uria Bibilia kuga atumirite into bia bionthe nekenda agachwa utethio. Mwekuru ucio Bibilia retonia arariongera mandaktari mwanya mwanya, areta kere hospitali mwanya mwanya, agechwa utethio, agechwa kuguneka, agechwa thenerea ya mwejerete yomba kumuthirira. Lakini Bibilia yatwira oria etaga na mbere gwitungurumania na guchwa utethio, anto abua manto jeta na mbere kuthuka. Ndenda gukwira gwonthikirite o ari ole kurenge kwethirwa mandaktari yatu na jonde na mugongo jwetu jwa Kenya amwe no menyo bura bena bunarwa ibare onkorokia mianka ngirije ikorokete egitara mwekoro ojo wa Bibilia amwe no menyo bunde bura bena bu manto jegi ogima bwa mwere barenge komodideria kedimi mwekoro ojo mbakauga ena murimo jwa kansa ere kinyeste stenjere tomba kobua thina ya kumwa ni tharike. Lakini mwekoro hojo rerea ariongera mandaktari mwanya mwanya agechwa utethio na mandaktari amwira choka gwaku ogetere ntuko chiaku nonto thinere winayo batu tole anto totomba komethiria kana thinere winayo etombekeka. Ndiona mwekoro ojo achokete kwawe mochie aune kinkoro agire kinkoro atena weregero ena keba ena kerero nagete weregero toro ne bobo anete nja atena weregero arenjirene etete kwawe. Bibilia riuga arasemania na morumbe jwantu jwe kumagia morungu bekongwa eraga bakeringa nkemi mojo jao jakembo ki na bena kowerwa goko nene na mwekoro ojo arigara kanakethera anto baba batwerende gorenge era wate torete na nderea agwatere okoje bwawe Yesu Kristo oreo garorete maisha janto baba ingede na Israeli anto arome na anto aka taore mbere gochemene na anto arome komi jerene barabare na mulimo jwa motigiri anto bare komi bararerera Yesu na kajoga kanene Yesu kenda gotodaria kana gotoria otuorie na Yesu responsi kire arombe bare komi abachokeria abere nkwenda borua na ntobara ekomi bare na mulimo jwa motigiri anto arome bakwira itheria mere yao bona mulimo jwa motigiri yoko batiga nane mwekoro hojo endere igeru enteto siegie Kristo aiwo koje bwa Kristo madidya jamana yadhithetie kere anto ndene Israeli agitegamba nkorone yawe na mwekoro hojo aratwareke kuthoma nene Bibilia riuga arega kerende kana ara praise through the crowd to Jesus, yani aratonyekania gatigate ne ganto nekenda akinyera Kristo. Muthikeria wakwa nkwenda ombigwe no mbere wa mwekoro o muthemba ta yojo ware na thina teje kumwa ne tharike
naka aligaerwa gweta biodora none biriantu bange bodora naga karigaerwa kana koringwa marufuku gweta kinyamera none gweta kanisene gweta kinyabyamene byekoro nonto kwerekana mtoto ojo enda mugiro katengawa agekwa quarantine ya rasima batu ito kwere walera kware na corona ogwate kananeo okagwatu haraka nokeburwa gekerende nogatengwa kere anto na family ku nekendo tekeja kugwatithia bara bangethe na area kwa ukinya mwekoro ojo egita jare arekwa na tengi gotakere ikundi mwanya kwambe kaibe tumiare nororobo bwinge nkoro kwambe kaibe tumiatumere ntobyane kenda komba gotetheka kenda choka tabange lakini Biblia toera mwekoro hojo aratonya kanya gekerende kendomba ukinyara Yesu nesiera gankoro ne watere bunkake daringithia mutumbe jwa nguo yawe Yesu goni nkorwa naromba gukinyakire Kristo na rira ringithirie mutumbe jwa nguo yawe arasigwa ndene yawe akworwa arasigwa ndene yawe thina era ekothira kwena ntu babainge mwenwa ondikerete batomba gwete batetekanagia na ora muntu agosigwa batetekanagia na ora ntu bagosigwa lakini kankwando kwera atere mwekoro ojo ware na thina ya kumwanetharika miaka 12 arasigwa ndene yawe akobua akworwa. Bwana sibwe sana ndenda gokwera mwekorojo kinyata ari akuona kanya gagweta kaere subitare omba kodithirwa izimi onwa kada thenerewe ere oho lakini mwekorojo aigerwe akworwa gayara nene analitorera kumwa sana kankwera atere kiama hike kerengeringeka ntukone ila tonasyon tukweja na arua na jera shionde muntu arengejo kianguo ichi kana nguo eshe yaringire tuwe mwekoro ya Yesu ameakere dhando kole ya kioni ameka ndene naka ameka kere kadhindro enene naka tangaza na kauga bweje bone nguo erea yomba kodhiria thena yomba kotethia yomba otoma opwa yomba gotoma kinyotonga kana wona idharimo mwathani akumwe sana kore anto barenge tumera nguo eje kodonda mbesa kodithia biashara nayo lakini Biblia riuga Yesu yani mwekoro araringithia mutumbe jwa nguo ya Yesu arashoka arorwa ndenda kuwa kinyako na bange bareta nkoroki bakagitanga nguo ya Yesu shunche bakamberi otomera anto kana kwendia okay opisi girijere kana giritano kana nonto nguo eje ne nguo special lakini mwekoro hojo mwendwa aratonye kanya gekerende gyantu akuigwa koje bwa Yesu oria atethetie nono kia kerende kyanthegoro oria korio kikinyabara bakwete oria gotoma kinyame tumumwe choka kuona kaire oria gotoma kinya bitaigwa bigachoka kuigwa oria gotoma kinya bubu igachoka kwaria kaire mwekoro hojo aratonya kanya gatigate na gakerende agecieraga na nkoro yawe bunka kenda aringithia mutumbe jwa nguo ya Yesu honi nkorwa na rira aringithire mutumbe jwa nguo ya Yesu arorwa o hau Bwana asiwe sana na ne Yesu
no akemenyaga wonje bweto turi antu akemenyaga kuremero gweto na akemenyaga kwaga inya gweto kana kwaga inya kwa mtu Jesu Kristo Biblia riuga imenjetire areta mwekoro ojo rotere rwawe amwera atere mwekoro wetekio bwaku nebu bwakworia. Glory be the name of the Lord. Yani Jesu arera mwekoro ojo atere wetekio bwaku ibu bwakworia tenguo dedo watebwega ende wetekio bwaku nkoroneku bwombetekia ni Jesu wetekio boyu bwakoguna wetekio boyu bwambagotoma omba kodhithia manto yaya tombeke kaga jomba kombe kana narua nate kwando kwera Jesu aregeria kwera mwekorojo atere otinya erenguone yakwa erorekia koringithia otinya enguone yakwa erea warekia koringithia. It is nothing more than a piece of cloth. Orengeta ndukene motindo area barabenda gitamba byango omba weta kora. There is no mysticism. There is no manjeka. Yani teke fumba macho. Are Jesus kana Jesu araraitheria mwekorore metho yayo yaere amwera mwekoro wetekio bwaku nebu bwakoria mware wetekio bwaku nebu bwakoria eje nyo yare ntomeri kana message kere mwekoro horia ndenda gokwera atia oare ore mwaro baba kana mutano baba aondikerete kwesibitari ondikerete ore hoterine ondikerete kinyakere Facebook ondikerete kinyake mutandao jwa YouTube ndenda gokwera atere banto ontobo ore omba gotoma manto jara yatombekanaga ndene meisha yaku jombekana ne wetekio wetekia morungu wetekia rotetoro morungu no karomba dene wetekio manto jara yatombekanaga yakombekana ndene rietore an Jesu Kristo. Jesu agaragia kweresa mwekorojo atere temo taratara jorea odingatere jomba gokoguna are tore otindekana na kerende owa womba gonkinyera owata mutumbe jonguo yakwa hare manto ya ushonve otengo gejena yo kere kiama kira womba kwambiria manto ya ushonve otengo gejena yo kere manto ya otwere kogeria kodiria yakaraga kodideka are mware wetekio bwaku nebu bomba gogoteria mwathani akumwe sana kankwera gonzikerete wantware ore rietwa nere Jesu Kristo wa Nazarethi mbera ganto atere gontokunza kurambe tagotomeria. The greatest power in the entire world is power of faith in God. Inyere nene ekorokete menya yange shonde ndigorone yonde ne inya ya wetekia morungu mwathani akumwe sana inya eu yonoraga ndene wetekia morungu ega kombithia wowe gwetia mawera na shonde jara morungu atwerete kere kigo kiawe inya eu ega konenkera inya eu ya wetekia morungu ega konenkera omba ni bunde borea wenda gande no torobo torete rungura rioa nega kombithia kunanga kana kwenyangia ngito shonde cia kero cia Jericho iria nkoma
akogeria gwaka ndene maisha jaku. Ita mukuru ure tuonane na Biblia weta wa Karebu. Karebu rere akinyere nthiguru ya wirane Kanani areta kere Joshua ene rombare mwanya amwera Joshua wowe mukoje wakwa endere Murungu arerie gokorokera ndomba yawe Musa akwera twakinya nthiguru eje ya wirane Kanani goni ompe rotere roria itonga bikaraga kana ntobara strong kana barito bakaraga ira tuebega mbuga na gechweri mita ya kifahari donto deria ana baisirani batonyaga ndegoro ya Kanani kwere antoberetwe kana bonere ku antobara man giant kana antoba nene mono bara bareja kinyantu bauga kinya nja chiao ngito chiao chiaki mwenka chiaki nyere guru kwa ugotonya kukana kuona breakthrough ya gotonya gontokora tera isi baeja na report kere ana ba Israeli oma le turetere kerende guru kodigana turonde to kari ta mpandi lakini kare eja enairombare re mwanya kere Joshua amwera tere Joshua oe mokoje rere Murungu arerie nani gokorokera ndomba yawe Moses twakinya rotere roro kana ndeja nto bakiraga onenkereku amwera nenkera kere mageki. Bwana asibwe sana ndenda gokwera inyere nene dene ndegoro yonde neinya ya gweteke Murungu na inyeu ega kombithia kona omba ni bunde bore okwenda dene otorobobu ndenda gokwera muthikeria wakwa mwendwa oare ore ndenda okwera weteke Murungu are moyo ora ombete goro nande na into bionde bireku biona gona bitona na medo yanto nore okombete are na inyo gotevi are na inyo koria owe merimo ene inyo kwa ombani ene inyo kwa dhere ene inyo kujireria merimo ya medemba yonde. Mwathani akumwe sana likana message kwene ati ora omba kodithia manto jara yatombe kanaga jakombe kana ndene rieto rya Yesu Kristo robungoro rwa mbere ne wetekio wetekie Murungu wetekie kigo kiawe na wetekie Murungu na wetekie kigo kiawe manto jara yatombe kanaga jakombe kana ndene rieto rya Yesu Kristo. Point number 2 mwekoro hocho ontobora watomere omba kodithia kana komba ontobora gerete na buye gitarera jabote kombe kana ka kinyere mudia jwawe akinya mudia jwawe rikana mwekoro hojo Biblia etwerera atere na riongereta mandaktare mwanya mwanya neteta sibitare mwanya mwanya na madaktare bamwera thina yakwera we nayo etiombekeka ananja ogetere ntuko chiaku na mwekoro hojo rere agwatere report eu ona ara kweregerete teo arakinya mwicho jwawe na rere anete achemane na Yesu jirene na murumbe jwanto nako watokoje bwa Kristo Dieto na mwadhani kumwe arakinya mwicho jwawe arauga nkonenkanera maicha jakwa kere Jesu nkonenkanera thinaci yakwa kere Jesu nkonenkanera merigo yakwa erendi twerete kere Jesu na arauga woni nkega kerende geke ngatonya kana ekerende geke na ingwetega gitomi etere na nonto etere na nyuma anto bate mwene atendete kinya muntu kinyo mwamuona atendete kinya muntu mwa Petero amugwatanjara mugekere Yesu neke lika na mwekoro ojo na tengi kere society
na tengi ke sinagogi cia Yahudi, na tengi kinya ke byama byaka, na tengi atengeta kinya moranone, na ingwete keirio ejere na nyuma atekwenda kuonwa muntu akiwa gareke Murungu ambone wenka Murungu no iyenzena ciakwa, yani akinya mwicho amwera Murungu kana Yesu nkonenkanira maicha yakwa kere wowe mthena ciawa nkonenkanira kere wowe ndendo wetekia no ntote mutombekana kere we manto jangeretie kuthondeka ne muntu jakarema ndene rieto ryaku Yesu jakombekana. Haleluya. Areta kere Yesu na murango jwa nyuma araringithia mutume jwa Yesu na rorua mwathani akumbwe sana arakinya muthia jwawe ugwarundikirete hantu arori manto jau ja kurementa we muntu kinya mwicho jwajo kinya mwicho jwaku nenkera Kristo Yesu no nenkera Kristo Yesu manto jau ja kombe kana wanenkera Kristo Yesu manto jau ja kadideka kwena rombo ruina roge chonko I surrender all. Come to Jesus, blessed Savior. I surrender all. Dendo kwira muthikerio wakwa manto jaregete kumbekana jawo nganganete na jo torone nonto wogo ngangana jo kuringana na ome bwa kiongo gyaku ndigwa ngetethwo ni mwathani rokerwa na aru ngokinyira rore nkwere atere nenkanira mantu yo jonde kere Yesu nenkanira mucheju waku kere Yesu nenkanira murano jo waku kere Yesu nenkanira kanise uwe mutunga teri kere Yesu no nenkanira kere Yesu jakombe kana jau jatombe kanaga no mwenko kinye mwicho jwaku mwekoro hojo ore watumerete intobia kere mandaktare mwanya na tetedeke ingo chokia nkado no ntoba madaktari yatu na jonde ne Kenya ntukweje na arua amona ome no menyobora bena bu na advance yake wango kiraba kinye teneke na bomba koshinda merimo ere to dankene na mkongo joto wa Kenya ndiuga tere but we also kijazo to na madaktari kwa ntukwe mwende tete kochwa korigitwa daktari omwambera atere bahatu to mandaktari atotiritaga urawe na final word kere murimo jorawe na chu ne murungoro kombete bo abatiritaga lakini ora oranagia ne murungoro otombete data nkwenda kuga ndiuga atere kinyedro to na harigitani babega to na doctors ba dhongi dene ya Kenya bena teknolojia ya juu ya kuomba kushinda merimo leo to dhangiganene mkongo jote wa Kenya lakini no mwanka wowe na hani twetore ya Kristo twetekia tere mwathani Murungu nwe wena mugambo jwa mwicho dene mantone jeto tobati wetekia Murungu nwe wenka wena inya egoro nande ya komba gototevya nowe na mugambo jwa mwicho kere kworuo waku kere menyamaroro korokerete nontore inya yonde ne ya Murungu no twekete moyo no tokinyeti au mwekoro chorogono roto athoma dene ya oro tumere ntobya byonde jaore antu baba inge bantu kosieto cia na arua bombete konywanda wa mwanya na itoba guna ibete tege treatment ke doctors mwanya na thina ntwethira ge kuongereka bange bato mwakinyambe ko chiaombe na gokaza kwena WhatsApp group na mochango jo changa kena muntorea omba kweta kuona treatment ojaora anto tawedere bagere tie manto ja rajo bomba kodithia na yakarema na muishone bakerwa ananja ogakwe na gutena wiregero ndienda gukwira atiri kwena wiregero kire Yesu
kwena weregero kinyokethwa waje tu murimo jwa muthamba kinya juriku Jesu gukuhoria woni betikagia ndene ya Biblia rutoto rwandike nene Zaburi ya 3 mustari wa 3 maandiko jetwira Murungu nwe urekaira menya chonde nagachoka akoria mirimo yonthe woni ntekwenda ombera atire cancer ate ekinyete stage 4 Murungu atomba kuoria ndende okwira omba kuoria woni ndi am living testimony kwena mwekoro muchoro kwa missionary okuma nara Northern Carolina are na cancer ya nyonto ntuko mwandingira thimo ambera reverend ejirengera woni ankwenda kuga into byakwa nonto woni ambetete gukwenda bona tagwakara ndagitare akombera atere ndina cancer nyonto na stage ere kinyete 50-50 go survive na ndenda wankwere ondombera maroma ya muthia nketa ke Murungu beten karibu wega ndamwera kankwere Shannon ndagitare kuma Afrika ogwetwa enjirengera ndaugote na cancer mwerejo akude na rieto ya Yesu Kristo turaromba na mwekore gukorokera mutanda ojwa Skype thousands and thousands miles away from me ndienda gukwera muthikerio wakwa endera twarombere mianka mugwanje korokete mwekorora narwe moyo cancer ni ombere kuthira arachoka reta kenda gitari hospitali mwanya hospitali mugwanja kuringa no koje bwawe ageta kutego wakaire oeta hospitali na akero there is no evidence of cancer eta ke hospitali na akero there is no evidence of breast cancer hospitali mugwanja achoka ndingirambera kweli wowe ndagitari enjirengera ora waugire no ukore ndamwera ndagitari ne Jesu ndarerie otoro ne bwakurie to Yesu Kristo wowe ndaugote cancer ndakararia report ya ndagitari ndakwa report era final ya kiwo kya Murungu ararotatoro kuga korwa kore Yesu ahorerwe na ngoma irie kero mwereju wawe batwe ne tuoretwe ono batigwetekia no te batigwetekia bonge ngoma irie Kristo ekero mwereju ano Biblia kuga na boko Biblia orwe biboko fote Biblia ruga ituorerwe merimo ndari ari etwene ya Yesu Kristo eteko makania ndwari ya muthamba kinyayoreko ereko wete ndeja gokwera rietwene ya Yesu Kristo gokorokera mporwa na ngoma ile Kristo ekero mwereju wawe nuoretwe amberi akorwa gwaku rietwene ya Yesu Kristo manto ya tombekanaga yombekana rito ya Yesu Kristo nina point ijere nkwenda kwariria chokendo na ugwe. It is difficult for a man to receive from end of an omnipotent God until he has come to the end of self. Non to buena inya mono munto kwamberia otedio kumanjere ne Murungu mwenkaki nye mwicho jwawe ndenda wokwera wonthikirite wowe igora imakaira wowe igora isuguru ikaira pengine no tete sibitare mwanya ndenda wokwera nande wetekie nani na wetekie Yesu amba wokworia. Bwana asiwe sana, Bwana asiwe sana. Magita jainge toringa aiga na toka noga non totoregeria kodhiria thina cietu na mathugania jetu ya kiongo gietu twingwa. Magita jange toringa aiga no ndinene nthogoro eje ne kwethra turenda kugeria kodhiria thina cietu kana kukabiriana na mathina yetu na jo tomba kureta twingwa ndendo okwira kinya mwicho jwaku na wambere were Yesu atere kuma nande amberia wetani nani kuma nande jokia family yakwa kuma nande mwiri jojo akwa jokia. Na by the way ndenda gukwira atiri Biblia ni gutwira atiri wowe nani twe tweteketie Kristo
twĩkĩũrũ kĩa Mũrungu na kĩrundu Mũrungu no tũraga ndene yetu. Biblia nĩ ũtwĩra ũgwe nani twĩirũngo bia mwĩrĩ jwa Kristo. Na kĩrĩa ũgwe nani twĩirũngo bia mwĩrĩ jwa Kristo. Kana wĩmbonde of Christ. Otekenge kebati gwete kerua. Gũkara ndene mwĩrĩ jwaku. Tiga Kristo wenka na inye Mũrungu. Ndenda gũkwarĩria arore rietwa rĩa Yesu Kristo. Amberia kworwa gwaku. Amberia kĩama gĩaku. Manto jara yatombekanaga kere muntu jakombekane ndene yaku rietwa rĩa Yesu Kristo. Maraika nkereke kana ndomba na wowe akumira Mary amuna no dharimi nkroki akabonde otugi wa Mũrungu ibo kuingirite nkroki akabonde kwendera kwa Mũrungu kuri iguru ryaku amura itheria ukambira kana gakaeje rito ryako ugagashia wageta Jesu. Mary araugo ntu butumbikikana untu butethithika kuma ndegoro arere gutoneka muntu muka kugiteu batena uhusiano na ntomurume kinya thoi maraika ngaburi uri okware nani nteto itumbikana kuringana ke umuntu uraiciragia lakini maraika amwira atire ground icio wena cio itena musingi mbere Mũrungu no nto pengine ground ya mbere ugire ama virgin car ni mwari kathirange ground ya ijere auga atire ntena ntomurume ground ya ithatu auga gutumbikana scientifically baronje kare it is impossible mukako gete ugo tena usiana wa ntomurume na ndi maraika amwira mantu ja ujondo wena John kan ground ujondo na chio ne mbesere tena musingi wowekera okwenda ninye Mũrungu amwere nye Mũrungu uraotora yagoro muno igakwena mere ga okunekera na kero kambere geto yekitheru ibetu ngokwera atire wowekera okwenda ninye Mũrungu ground iwe na chio eka kando kinyamu icho jwaku etekia Mũrungu kinyamu icho jwaku romba Mũrungu na Luke chapter 1:37 malaika era Mary for within God nothing shall be impossible. Kere Mũrungu tonto butombe kanaga ndenda wetiki amana woni trombe na wogwe o antware ore na mwa ogetekanya amana woni otemanto ya tombe kanaga kere Mũrungu okathore akuna TV yaku meringithie idare ankora tromba na wogwe ndene wetiki ndenda kromba ndene wetiki wontegerete ore ndengwetiki mwathani akuringira kiama okethera wajetwe rekera njara yaku ara ukuwa murimo na ndaromba na ogwe rietwa Yesu Kristo ogwe werungurwa mugambo jwakwa ingwete kya ukatha kwena okuje manto John the jara jamane na Mungu akothithiritie na turombe ibwega mwathani Mũrungu mwene ya Mũrungu aombe tegoro na nthe na into biondo bire ku biona gona bitona gona metho janto Mũrungu wotore goro mono ndekuthengera ruriga rwaku ruonene rotugi na kiao ngekorombaga rietwa rĩa Yesu Kristo donto ba muthikeria uronthikirite na nde mwendwa utegerete wero TV oreare mwathani we wije witho bwa nkoro ciantu mobatu jo muntu wonzo uronthikirite no kumenya ne jareko na nande rietwa rĩa Yesu ndaromba reke gatamburukie njara yaku erere na inya yakomba kutharimana Mũrungu tamburukia njara yaku ke muthikeria wakwa erere na inya yakworie merimo rietwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti ndagondokera irundu bibithoku bya methemba yonthe byankoma biretaga ndwari biretaga menyamaro biretaga merimo rietwa rĩa Yesu Kristo nonto bwena mato ndeko bwareria rietwa rĩa Yesu Kristo bwatheke orekerie mwaro baborea orekerie mutano baborea rietwa rĩa Yesu Kristo na nande ndaria ndene otoro bwaku manto ya yatombe kanaga ndawa kwamberia nande yakamberia kuombekana rietwa rĩa Yesu Kristo amberia kwarwa gwaku amberia kiama gyaku
na indene rieto rya Jesu Kristo ngukurombe na ngukutharima. Amen. Ankwenda kuga nkirikia chokere kaire mbito wa Reverend Enjiri Ngera ntomairia kanisene ya Jesus Life Celebration Center. Ini founder wa kanisa eu na tore mutindwa mbero ndingiria the Mindo Town Paris. Ara weta watene the Meru Safari. O eu yande ni otore Sunday session de todo atore area na itukuona njare mwathani antwarea na antu baingi bara kwijare nkona bagitetheka na bakiguneka. Waro kethorea ore mukari wa Meru ngo karibisa kanisene kinya thai bana nitete na mbere ndaumande eta nao no katharimwa njoke nkwere atire kethera nkutharima maisha yaku no nkwe kanya no uge atire inkwenda kutharima mutumiri ona aru oro gutumaire kiri Wero TV ankwe namba yakwa ya thimo namba yakwa ni eji 0726 276 229 ngachokera kairi 0726 276 229 no wende otumira kinya tiro namba ne 8560 952 8560 952. Ara kanisene tuina kinya team of pastors Frederick Mutethia, kuna Wilson Kadhurima na wonde the leading pastor. Ara itukweta namba na tukona Murungu aketethia na gutunyokia antu baba ingi kuma thinene after kwaria kiugo kya Murungu. Tuna ibanda ijire na arua Sunday thai ibanda raitete na mbere the Bible focus no kanisa yetu imbase kile kiugo kya Murungu. Thainya na nusu kuna ibanda ingi tumeta breakthrough service ngo karibisha na Murungu akutharime na kiugo kya Murungu geta na mbere na toro rugo chokeria nkatho Wero TV owe weto Wero bweto ire kumurikara kwena mundu nonto TV eji ene bo kana bara baitango eku ni antu bakirite mwathani ibe tumba kukaribisha nthumba cia Murungu bomba kwaria kiugo kya Murungu tumba gukinyira already gwa batharimo muno especially Purity Nguta uria kiongozi wa program eje tutharimwe Murungu abatharime na bothe baba ritango gendene Wero TV na kinyabo anene bayo botharimwe na TV eje itanambere gukura na wa attract many in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I bless you. Amen.